はい、では Lecture 11 Part 1を始めます。このスライドには Lecture Notes には Review があります。But I'm not going to spend any time on this. You can have a look on your own time. New particle 友達に手紙を書きます。Earlier this semester we learned this particle に it is used to indicate the destination of your movement に行きます going to. This time still the destination but not your movement but your communication 友達に手紙を書きます I write a letter to my friend. So the message is going to the friend. 電話をかけます。電話をします。電話します。うちに電話します。I'm making a phone call to home. So the message is going to home. So this に indicates the destination of your message. The next one is と。We know と as and which connects two nouns. バナナとオレンジを食べます。ジュースとコーヒーを買いました。This time, と not noun と noun, but just noun と and then verb. This means with. So in essence, it means the same with something and something, but this usage is slightly different. Noun と your action. Person と action. So with, it means with. 家族と買い物に行きます。I go shopping with my family. So there is introduced in chapter 5, means of transportation で自転車で行きます。by bicycle からまで from to. And に the new one 友達に手紙を書きます。destination of your communication or message. And と person と with this person 友達と映画を見ます。I go to see a film with a friend or friends. Now let's move on to adjectives. These are the new adjectives listed on page 216. 216ページにあります。I can go through this, but if you want to know the pronunciation, you can go to the Blackboard. In week 13, I placed a link to Nakama resource page. Here it is. These are the words introduced in chapter 6. And if you click onアルバイト you can hear the sound. And at the bottom of each page, you can see next. Here you can see adjectives. 忙しい if you double click. 忙しい嬉しい面白い You can hear that. Now let's go back to our presentation. Here are some adjectives from the list. The first one is this. What do you think, which adjective do you think best describes these pictures? He is telling a funny story. He's talking about a film, and this is a book. It says ハリー・ポッターと謎のプリンス. Yes, it's 面白い. The next one, they are doing something, not talking. They are doing something. When you are describing fun activities, you use the word 楽しい. 面白い is more for content of a story, film, books, and 楽しい is used to describe some activities you
are involved. The next one, he is trying to write this kanji, thinking, 難しい. So this one is actually not very 難しい, but if you haven't tried this puzzle before, it's probably 難しい. Right, the next one, he's sweating. He's also sweating. It's 大変. 大変 is not necessarily 難しい, but it's a hard work. So cleaning is a hard work. Climbing a mountain and lot of assignments and homework, each one may not be very difficult, but if you have much to do, it's 大変. And 難しい is something difficult, something requires skills. The next one, people are working, moving. 忙しい. 忙しい describes only people. In English, you can say, this street is busy. That restaurant is always busy. But in Japanese, 忙しい is only for people. You can say, people at the restaurant, 忙しい. 私は今週忙しい. So I'm busy this week, but not it's busy week. I am busy. He is busy. She is busy. 忙しい is only for people. The next one, the opposite of 忙しい. So, 暇. 忙しい is an e adjective. 暇 is a na adjective. The last one is, so she has to leave in the middle of the party, and he wanted to be at the top, but he missed it by 1 point. He missed a holiday. 残念. So in your textbook, it says sorry, but you would say sorry to, oh, I'm sorry to these people. But these situations, it's more like disappointing. 残念 is disappointing. Now, past tense of adjectives. So let's first look at review past tense of verbs. 昨日映画を見ました. So this part indicates the tense. 昨日洗濯をしました. 昨日魚を買いました. 昨日は勉強しませんでした. 昨日は手紙を書きませんでした. Must changes to ました and for a negative sentence you add でした at the end of the sentence ません見ます見ました and 見ませんでした so ました and ませんでした Now let's look at adjectives 友達の家に行きました This is the past tense of the verb 大きかったです大きかったです先生の家に行きました狭かったです。映画を見ました。面白かったです。本を読みました。面白かったです。Now, as you can see, かった at the end of the adjective indicates the tense. The e changes to かった. So first you have to take out e of an e adjective and add かった. So 大きい becomes 大きかったです。So don't put e here and say 大きかったです。So you have to drop e to add かった。小さいです。小さかったです。面白いです。面白かったです。So what do you think is the past tense of狭いです。狭かったです。And 広いです。広かったです。What about ないです。ないです becomes なかったです。Let's remember that for the future reference. ないです becomes なかったです。Now, let's talk about negative sentences. 大きいです。Do you remember how to make a negative sentence?
大きくありません。But there was another one. 大きくないです。So they mean exactly the same thing. It's just different forms. Just like it's not big or it isn't big. 小さいです。小さくありません。And the other form is 小さくないです。And what was the past tense of ありません? Yes, you add でした。大きくありませんでした。小さくありません。小さくありませんでした。So for the negative form, it's the same as verbs. First you make a negative sentence in non-past tense and then add でした for ありません form. 面白くありません。面白くありませんでした。先生の家に行きました。大きくありませんでした。本を読みました。面白くありませんでした。Now, do you remember what the past tense of ないです？大きくないです。Here you can see ないです。So the past tense of ないです was なかったです。大きくなかったです。難しくないです。What's the past tense of 難しくないです？ That's right. 難しくなかったです。面白くないです。面白くなかったです。先生の家に行きました。大きくなかったです。本を読みました。面白くなかったです。E changes to かった。So for affirmative sentence, for negative sentence, even in the negative sentence, you can see ないです。Then you apply this rule and change this to なかったです。大きくないです。大きくなかったです。小さくないです。小さくなかったです。面白いです。面白かったです。So this is affirmative sentence. So E changes to かったです。面白いです。面白かったです。面白くないです。面白くなかったです。So again, E changes to かったです。面白くありません。面白くありませんでした。You can see more examples in page 227 of your textbook, and you're going to practice this in tutorial 1 this week. Let's look at nouns and na adjective. For affirmative sentence, you change this end bit of a sentence. 静かです changes to 静かでした。きれいです becomes きれいでした。So, 学生です。暇です。大丈夫です。So, 学生でした。暇でした。大丈夫でした。So it's just this です bit which changes. 学生です。学生でした。I am student. I was student then. 暇です。I'm free now. 暇でした。I was free. 大丈夫です。It's alright. 大丈夫でした。It was alright. Now, past tense negative. It's exactly the same as E adjectives. There were two types. ません and ないです。静かじゃありませんでした。猫じゃありませんでした。It wasn't quiet. 猫じゃありませんでした。It wasn't a cat. 静かじゃなかったです。It wasn't quiet. 猫じゃなかったです。So the negative past tense for both E adjective and na adjective, either you use ありませんでした。So, じゃありませんでした。or くありませんでした。をなかったです。間じゃなかったです。をくなかったです。